Assalamu alaikum. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, Lamin Tamba. Yoo, ali abaraka baake, ali abaraka baake, APRC Babili Mansa, also known as APRC No to NPP Alliance, also known as APRC No Alliance Movement. Assalamu alaikum, maa ngi leen a nuyu, njombo niŋ saafewo faŋ-faŋ, m be ali kontoŋ kaŋ. M be Evening Dose le dadaa kaŋ bii, a be sutiyaa la le, a te jamfa la wo jamfa baa, comme na audio ka ke ɲaameŋ sometimes, ɲiŋ be sutiyaa la baake. M be diyaamoo kaŋ bii because of APRC Babili Mansa la National Youth, i la bembaa meŋ ka naa ke soto Sinjaŋ ɲiŋ arijumoo meŋ ka naa sinindiŋ. M bee si a kata ŋa taa na National Youth fundraising to with Batiyai, the famous Batiyai band. Haa, ŋa taa soto Sinjaŋ, ŋa soto Sinjaŋ teyi ŋa a lookuu ke. Haa, soto Sinjaŋ maŋ lookuu ke, m be a teyi la le tuc, ŋa a lookuu ke. Yoo, m be moo bee kontoŋ na APRC Babili Mansa supporters o la. Aniŋ moo wo moo maŋ tara APRC Babili Mansa, i la buuɲaa bi jee, i fanaŋ si futa naŋ. Ŋa kodi kafuŋ kafuŋ feeyaa ke, fundraising be ke la ɲiŋ arijumoo meŋ ka naa teŋ sinindiŋ, soto Sinjaŋ saatewo to. The fundraising is organized by APRC National Youth Wing of the party, APRC party, President Jammeh. Yoo, so, niŋ a bota jee fanaŋ, local government election o ka naa, na councillors olu ka naa nomination o la. So, n lafita le ka candidates olu la toolu kankulaa. Bari m buloo be mutariŋ ne domandiŋ. Anduŋ candidate olu, i la posters olu niŋ i la toolu be naa kaŋ ne. We will have a list puru list o ɲiŋ, n si a bee kankulaa, candidate wo candidate a too mu muŋ ne ti. A bota tundu jumaa. Puru na APRC Babili Mansa, APRC No to NPP Alliance, na supporters olu si a loŋ i be i la kartee dii la jumaa le la. Aniŋ party kotoŋolu meŋ ye a loŋ ko ntolu la candidate olu be loo la daameŋ, itolu la candidate olu te loo la jee, i si naa i si kartee taa a ye a dii ntolu la. Yoo, woto ŋa paree puru local government election o la. Ntolu le be naa gaɲee la jaŋ, gaɲee meŋ ye a loŋ ko a be a yitandi la moolu la le ko APRC be muruŋ kaŋ ne aniŋ semboo faŋo. Woto ŋa paree, moo wo moo mu executive o ti, i maŋ ke executive o ti, ɲiŋ mu Gambia keloo le ti, m be Gambia keloo le kono bii n ka diyaamu ali ye ɲaameŋ. So, njombo niŋ saafewo, kupaaloŋ ku jamaat, Furede fee e ɲese, Bagudu, arijuma yabilo ɲa soto Sinjaŋ. Kuɲila ke APRC, kuwoŋ ke APRC supporters tu di ka kantum APRC supporters. No wonku wonku manjiri ŋu soto Sinjaŋ fo ɲi be refet. Wala di Batiyai, the famous Batiyai band, wala be kana bo fundraising. Arijuma yabilo ɲa on the 17th of March 2023, Kajumung. Yoo, so this fundraising is very important. The national youth have started the movement. Haa, so, Baba soto Sinjaŋ pane e fumo de. Puru fumaa yo mo juume na jak manku juumen yo mo yono joŋorot. Wala be fumaa mo juume na jak di Batiyai. Yoo, arijuma yabilo ɲa Kajumung. APRC National Youth Executive koko organize fundraising yabilo ɲa Kajumung. Ano sani ami APRC, ale tom APRC, je kanu ano sani manji jo arijuma muredia, bare Furede fo kela, di fo baj po fuko, di baj nafa. National Youth Wing yola ye APRC Babili Mansa, mbe ŋolon ko baj do waf puru party me ŋone jumling. Ele be ba mala be lof lolof de. Ele be karta lof lolof local government election. Yoo, bano sani nu juume na me ana puru mana juumo la di kare sake President Jammeh, kare sake APRC. Yoo, wure sa e buka na kandom tu ka waren ko juumo la. Sinatala soli, di moto soli, di symbol soli tu, e mete maŋ ja pambi pureno liste pambi wonkure sawli tu. Maŋ puru loŋ katoŋ be koyna. Banjul be base. Pi wonkure sawli tu, ni sena sinatala soli tu di WhatsApp, ka kammi ku candidate da kolla ka nota mbe sene ba malam. Yoo, woto, mbe ji jumleŋ, ano sani na yito, awo mbo di executive President Jammeh, wala bo executive President Jammeh, wula tu nu reyare. Kankani anko senum executive position o ware na rokem faŋ mambu roko bu faŋe mambu baj sembe. Bare ato tum de executive pop jita futi kafe Gambia no ma mi ɲa mi sankene ɲa. Gambia daye mi jakut de. Gambia bayombo me jay. Wula tunu manja man jat. Kanti e rim. Kanti wu manjita e suke ka kaɲa ka yombon ka kaɲa. Woto jita mu sena bu kanak ba mala bu kanak kan manje. Na pu sena ba kanak ba mala mu betata te Adama Barrow NPP. Di buku kaŋ Fabakary Tombong Jatta ko juumee ɲaa Jakumbi sani ba maa la booloo de. Ko NPP. Naa pur betaa le m taata ye beteyaari ye Barrow panamañ me he. Kamantaŋ je ko Gambia na kuwo mom ko jak suumuta, ko suumuti ko. Mande mo ka jituma ke suke suumuti woto, ko mi jaay jukku Gambia nak mi ceeŋi, waaw kambe bu gaala boole. Opposition e utudo kambe nafaa ye opposition e. Opposition e di mansakunda ko warent ko fintudo kon. Opposition e di mansakunda buro ko bano sani kombo ban manja bu jakot. Opposition e wari ne yi seeni yok tiyen. Tiyen nim pere kane. Mam mansakunda mañ met he buku kamanta ku maŋtom, wa kane buku ku maŋtom, panku bil manku ceeŋo la, wa kambe bu gaala bolla. Ne yanjam. Yo, opposition e se Gambia jaa si jupo jupo. Baba wula APRC Babili Mansa, wula kambi number one. Bano sanu juume nam anaw, di sana loba mala mana gañe. Andu jike yo do de. Njame jukumeno. Pu bajado, masume momok. Pu bajado masume. Yes, this local government election a bilonya. Election e mansakunda yi kuna. Yanko ne ɲa area council election ya bilonya. Ano sana yito, nyes karta ya. Kobo kuwende, ano sana karta yola e jimum. Yanu lebu memba malam. Kobo ku sene bu kana si karta sunkule, si kan manje soli si kaɲo kaɲo wala si jinjim. U jaw jabe banko mom ka langen ake si karta se bu kana, banko langen soli sa jimum. Panku yi seni, yi yata yome, u seni jakare sakiya, di nanu wolem, wala kanja natala ay voters card ya yo no kenom. IEC kone, panku langen di damaged and lost voters cards. Voters card ya jimum wala de kaɲo, panku langen yo. Woto jita mu jaw nyesa voters card, manu replace aso, mu langen asi voters card so la sa jimum, wala sa kaɲom. Ano sana yito. Udu ku jambi jila ka be jan, mambi jonale ha, udu ande panakan. Mo woto yajut manje yito mi kan je fangom. No, ano sani be ka yito. Ano sani campaign manager. Ano sani mobilizer. Ano sani yai kompin jita. Futi kafe Gambia town nye wu kala ko sinde mana ne kana ande pamba kama, ande pamba kama. No. Wula tu wana yita. Mu yise na mansakunda Adama Barrow me, Adama Barrow. Buroko ba nombom Gambia, buroko bu jakut. Bu leputo ba njombom mansakunda, bu leputo bu jakut. Je kute je bagode. Security e bajot. Kasonte na ku bajot. Kalange bajot. Furiya fofu man fu tenye de bukanak. Woto mo wata ringulo ring. Wata ringulo man pur ɲa ɲe area council election, local government election. Yok be kone 2026 wula bale bale wula be kano kenanu pura, kano kenanu pura. Barrow an Jakumba seno another term. Akila de bukana kolla ke APRC ke nona. Kana ke mane. Ka jankuri be no bo kone ha President Jammeh bonyi bo toke President Jammeh bonyi de. Ano sani ku jume no, bano sani ku jume na candidate oli. Jakumbi jiseno karta yolu. Ko candidate kolla APRC Babili Mansa. APRC no to NPP alliance. APRC no alliance movement. Ko candidate kolla di sinata la sola ni mono kana ma elebe ba mala ko député keno. Mono tambe kana le koteng. Yo, bari ɲa buku bu kolla ka jaw ɲa bari NPP, Fabakary Tombong Jatta di bukana kola. Ko ɲe ku sanke ne di koteng. Ko ku keket dak, dak, dak. Ko ne ku kila ko kene White Away Party. Di Stampe Party. Bara ku kila ku keket pi ɲe paniragu di ko maninga ki ɲe paniragu wambo me kabaja di ku kila dambange ku kila di NPP. Ka jupo ko tu ko mo man ku tuntene ko ɲila koli karibe ni mbokone ko be leb e jaw be ku candidate ke APRC Babili Mansa man ku leb ku candidate kolla ba malap. Because of waw kane NPP banku jawmu fu ɲasaf. Ku bajut bo fu ɲasaf. NPP banku jawmu fu ɲasaf. Ku bajut bo wafo waf. NPP banku jawmu fu ɲasaf. NPP ku manguti. NPP banku jawmu fu ɲasaf. NPP bo ku cesor li ɲa ɲe. Ku naka ku danta nga fukile. Ku naka ku danta balem ko. Ye? Ku naka ku jupot balem ko. Bo ku jedi NPP bo ku bajor lom. Yo, bari panji jog. Yoy de, endal yo. Sane yol yo. Ye? Tamansera yo, yoy. Nje pira gu ɲedi ku maninga. E pane APRC jawm NPP. Fabakary Tombong Jatta di bukana kola. Kare. Kodi NPP ku loblolob bo, ku sumut, wafu le bo titori. Ku nyila koli kari ben ko bo ku lenyo ko na pankule bola ku candidate kolla. Fanak moni Jammeh meno kamikik. Woto wola po yito a mu kampanya. Bari arjuma ye kajumung, ano sani Sutu Sinjang. Bo batia pane nagum yok burab. Jita mu pare a mu ja Sutu Sinjang. APRC National Youth Fundraising. APRC Babili Mansa. Yoo, ala baraka baake, ala baraka baake. Ŋa meŋ fo nuŋ jaŋ Mandinka kaŋo to, n ka wo le seŋ kaŋ Joola kaŋo to. So, ŋa a moyi kacaa be ke kaŋ, na APRC supportersolu melu taata nuŋ NPP 2021. Melu ye Fabakary Tombong Jatta niŋ a la executive-o nooma ka taa NPP. I bee le jikilateeta, i bee le bii be daameŋ, i bee le be sunuriŋ. Haa, ŋa meŋ fo i ye 2021, ntolu bee ŋe yaamari meŋ na 2021 ko, ali ka taa NPP niŋ Adama Barrow meŋ yaa. Adama Barrow mu jamfantuŋo le ti. Ali ka taa a yaa, luŋ be sii la, a be kaanoo tee la ali ɲaa kono. Luŋ be sii la, ali niŋ Adama Barrow, ali te a koo kuu la, n be wo luŋo le to bii, n ka diyaamu ali ye ɲaameŋ bii. I la kampoo kono maŋ tara diyaariŋ, Fabakary Tombong Jatta la kampoo kono maŋ tara diyaariŋ. Muŋ ne keta, i la KMC selectionoo ɲiŋ, candidate selectionoo, Adama Barrow niŋ a la alliance moo jamaa le koodindi. Because Bakary Badjie, a maŋ ke President Jammeh kanulaa ti, a kuma jawolu fo jaŋ President Jammeh ma. Comme Talib Bensouda niŋ UDP ye kuma jawolu meŋ fo nuŋ jaŋ President Jammeh ma. At least UDP buka a maabo. Bakary Badjie ye a ɲoŋo le ke. So i naata wo le tomboŋ. I ko itolu maŋ lafi UDP la because i ka meŋ ke President Jammeh la. Fair enough. Bari i ka taa Bakary Badjie ka wo endorse, ka a support. Ate ye meŋ ke President Jammeh la, itolu bee le ye a loŋ. A koyita moolu ma lew, i ye a fo jaŋ ne 2018, kabiriŋ a loota nuŋ jaŋ mayoryaa ɲinoo la, ko Bakary Badjie maŋ ke APRC, a maŋ lafi APRC. So, ali ye a miira ko moolu melu be Ebo Town, melu be Tallinding, melu be Jeshwang, moolu melu be KMC la tundoolu bee to, a la bereberoolu bee to, wolu bee la karte taa la ali ba ye a dii Bakary Badjie la. Ali lafita ka APRC diŋolu le neenee. Bari moolu melu be No to Alliance Movement, yeah, No to NPP Alliance, APRC Babili, ali te wolu neenee la. No, niŋ a diyaata ali ye, ali taa Bakary Badjie samba naŋ, ali ye a sindi Paaki Jola, Jola Park, whatever, in Ebo Town. Bii moolu ɲaamenta le, moolu maŋ tara sii keloo la anymore. Yeah, people are here to vote for candidateolu meŋ ye a loŋ ko i lafita i la party la, i lafita i la bankoo la, i lafita President Jammeh la. APRC No Alliance Movementolu la candidateolu be wo le la jaŋ. Ntolu mu President Jammeh kanulaalu le ti, APRC kanulaalu lem ntolu ti, aniŋ Gambia kanulaalu. Moo wo moo ko i ka Gambia waafi ka a dii Senegaleelu la, ka a waafi ka a dii tubaaboolu la, Faranseelu niŋ Chineseolu la, aniŋ ka a waafi ka a dii EU la, ntolu niŋ ite nte sii la dulaa kiliŋ. Niŋ i te a waa noo la, a te taa. Bari i ye a je le Fabakary Tombong Jatta la executive niŋ i la supportersolu, aniŋ n faŋo baadimmaa bii, a se baŋ ɲaa. Assalamu alaikum. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, Lamin Tamba. Yoo, ala baraka baake, ala baraka baake, APRC Babili Mansa, also known as APRC No to NPP Alliance, also known as APRC No Alliance Movement. Salaamu aleykum, maa ngi leen a nuyu, n jombo niŋ saafewo faŋ-faŋ, n be ali kontoŋ kaŋ. N be evening dose le dadaa kaŋ bii, a be sutiyaa la le, a te jamfa la wo jamfa baa, comme na audio ka ke ɲaameŋ sometimes, ɲiŋ be sutiyaa la baake. N be diyaamoo kaŋ bii, because of APRC Babili Mansa la National Youth, i la bembaa meŋ ka naa ke Sutu Sinjaŋ ɲiŋ arijumoo meŋ ka naa Siniŋ. N bee saakata ŋa taa na National Youth Fundraising to with Batiyai, the famous Batiyai Band. Haa, ŋa taa Sutu Sinjaŋ, ŋa Sutu Sinjaŋ teyi ŋa a lookuu ke. Haa, Sutu Sinjaŋ maŋ lookuu ke, n be a teyi la le tuc, ŋa a lookuu ke. Yoo, n be moo bee kontoŋ na APRC Babili Mansa supportersolu la. Aniŋ moo wo moo maŋ tara APRC Babili Mansa, i la buuɲaa bi jee, i fanaŋ se futa naŋ. Ŋa kodi kafuŋ kafuŋ feeyaa ke, fundraising be ke la ɲiŋ arijumoo meŋ ka naa teŋ Siniŋ, Sutu Sinjaŋ saatewo to. The fundraising is organized by APRC National Youth Wing of the party, APRC party, President Jammeh. Yoo, so, niŋ a bota jee fanaŋ, local government electionoo ka naa, n na councilorsoolu ka naa nominationoo la. So, n lafita le ka candidatesoolu la toolu kankulaa. Bari n buloo be mutariŋ ne domandiŋ, anduŋ candidateolu, i la postersoolu niŋ i la toolu be naa kaŋ ne. We will have a list puru listoo ɲiŋ, n si a bee kankulaa, candidate woo candidate a too mu muŋ ne ti, a bota tundu jumaa, puru n na APRC Babili Mansa, APRC No to NPP Alliance na supportersoolu si a loŋ i be i la kartee dii la jumaa le la. Aniŋ party koteŋolu meŋ ye a loŋ ko ntolu la candidateolu be loo la daameŋ, itolu la candidateolu te loo la jee, i si naa i si kartee taa a ye a dii ntolu la. Yoo, woto ŋa paree puru local government electionoo la. Ntolu le be naa gaɲee la jaŋ, gaɲee meŋ ye a loŋ ko a be a yitandi la moolu la le ko APRC be muruŋ kaŋ naŋ ne aniŋ semboo faŋo. Woto ŋa paree, moo woo moo mu executive ti, i maŋ ke executive ti, ɲiŋ mu Gambia keloo le ti, n be Gambia keloo le kono bii n ka diyaamu ali ye ɲaameŋ. So, n jombani safeeku paalonku jamaa, furede fe e ɲase, bagodo arjuma yabilo ɲa soto Sinjaŋ. Kuɲi la ke APRC kuwoŋ ke, APRC supporters tu di ka kantum APRC supporters. No wonku wonku manjiri ŋu soto Sinjaŋ fo ɲi berefet. Wala di Batia, di famous Batia band, wala be kana bo fundraising. Arjuma yabilo ɲa on the 17th of March 2023, Kajumung. Yoo, so this fundraising is very important. The national youth have started the movement. So, Baba soto Sinjaŋ pane e fumo de. Pur fuma yo mo jumena jak manko jumen yo mo yono joŋorot. Wala be fuma mo jumena jak di Batia. Yoo, arjuma yabilo ɲa Kajumung. APRC National Youth Executive koko organize fundraising yabilo ɲa Kajumung. Ano sani ami APRC, ale tom APRC, je kan wano sani manji jo arjuma muredia, bare furede fo kela, de fo baj po fuko, de baj nafa. National Youth Wing yola ye APRC Babili Mansa mbe ŋolan ko baj do waf pur party me ŋone jumling. Ele be ba mala be lof lolof de. Ele be karta lof lolof local government election. Yoo, bano sani nu jumena me ana pur mana jumo la di kare sake President Jammeh, kare sake APRC. Yoo, wure sa bukana kandom tu ka waran ko jumo la. Sinatala soli, di moto soli, di symbol soli tu, e mete mang japa mbi pureno liste pa mbi wonkure soli tu. Man pur loŋ katoŋ be koyna. Banjul be base. Pi wonkure soli tu, ni sena sinatala soli tu di WhatsApp, ka kamme ko candidate ko la ka nota mbe sene ba malam. Yoo, woto, mbe ji jumleng, ano sani na yito, a on body executive President Jammeh, ule bo executive President Jammeh wula tu nu reare. Kankani anko senum executive position o ware na rokem fang mambu roko bu fang mambu baj sembe. Bare ato tum de executive pop jita futi kafe Gambia no ma mi ɲa mi sankede ɲa. Gambia daye mi jakudde. Gambia bayombo me jay. Wula tun manja manjat. Kanti erim. Kanti manjita esuke kakanya kayombo kakanya. Woto jita mu sena bukanak ba mala bukanak kan manje. Na pu sena bukanak ba mala mu betata te Adama Barrow NPP. Di buku kan Fabakary Tombong Jatta ko jume ɲa jakumbi seni ba mala bolo de. Ko NPP. Na pu betalim tate bete yariye Barrow panamañ me he. Kamantenje ku Gambia na ku wammum ko jak sumutam o sumuti ko. Mande mon kaji tuma ke suke sumuti woto. Ko mi jay jukku Gambia nak mi cengi. Waw kambe bu gala bole. Opposition e ududo kambe nafa ye opposition e. Opposition e di Mansakunda ko warant ko fintu do kon. Opposition e di Mansakunda buro ko bano sani kombo ban manja bu jakot. Opposition e wari ne yiseni yok tiyen. Tiyen nim perekane. Mam Mansakunda mañ met he buku kamanta ku mangtom. Wa kane buku ku mangtom. Panku bil manku cengola. Wa kammi bu gala bolla. Ni nyam. Yo, opposition e se Gambia ja si jupo jupo. Baba wula APRC Babili Mansa, wula kammi number one. Bano sanu jume nam anaw, di sena lo ba mala mana gagné. Andu jike yo do de. Njame jukumeno. Pu bajado masume momok. Pu bajado masume. Yes, this local government election a bilonya. Election e Mansakunda yi kuna. Yanko ne nya area council election ya bilonya. Ano sana yito, nyes karta ya. Kobo kuende, ano sana karta yola e jimum. Yanu lebu memba malam. Kooboku Sainabou ka na si Karta Sunkules, kan manji sooli si kaɲo kaɲo wala si jinjim. U jaw jaabe banko mom ka laŋen a ke si Karta Sainabou ka na banku laŋen sooli sa jimum. Panku yi seni, yi yata yo me, u seni jakare sakiya, di nanu wolim, wala kaɲa natala ay voters card ya yo no ke nom. IEC kone panku laŋen the damaged and lost voters cards. Voters card ya jimum wala de kaɲo panku laŋen yo. Woto jita mu jaw ɲe sa voters card manu replace a so mu laŋen a si voters card so la sa jimum wala sa kaɲom. Ano sa na yito. Udu ku jambi jila ka be jan mambi jonale ha udu ande pana kan. Mo woto yajut manje yito mi kan je faŋom. No, ano sani be ka yito. Ano sani campaign manager. Ano sani mobilizer. Ano sani yai kompin jita. Futi kafe Gambia town ɲe, wu kala ko sinde mano ne kana ande pamba kamma, ande pamba kamma. No, wula tu wala na yita. Mu yise na Mansakunda Adama Barrow me Adama Barrow. Buroko banom bom Gambia, buroko bu jakut. Bu leputo banjom bom Mansakunda, bu leputo bu jakut. Je kute je bagode. Security e bajot. Kasonte na ku bajot. Kalange bajot. Furiya fofu man fu tenye de bukanak. Woto mo wata riŋolo riŋ. Wata riŋolo man pour ɲa ɲe area council election, local government election. Yok be kone 2026 wula bale bale wula be kano ke nanu pura, kano ke nanu pura. Barrow an Jakumba seno another term. Akila de bukana kolla ke APRC ke nona. Kana ke mane. Ka jankuri be no bo kone ha President Jammeh boɲi bo to ke President Jammeh boɲi de. Ano sani ku jume no, bano sani ku jume na candidate oli. Jakumbi jiseno Karta yolu. Ko candidate kolla APRC Babili Mansa. APRC no to NPP alliance. APRC no alliance movement. Ko candidate kolla di sinata la sola ni mono kana ma elebe ba mala ko député keno. Mono tambe kana le koteŋ. Yo, bari ɲa buku bu kolla ka jaw ɲa bari NPP Fabakary Tombong Jatta di bukana kola. Ko ɲe ku sanke ne di koteŋ. Ko ku keket dak, dak, dak. Ko ni ku kila ko kene White Away Party. Di Stampe Party. Bara ku kila ku keket pi ɲe paniragu di ku maniŋa ki ɲe paniragu wambo me kabaja di ku kila dambaŋe ku kila di NPP. Ka jupo ko tu ko ku man ku tuntene ko ɲila koli karibe ni mbo kone ko be leb jaw be ku candidate ke APRC Babili Mansa man ku leb ku candidate kolla ba mala. Because of waw kane NPP banku jawmu fu ɲe saf. Ku bajut bo fu ɲe saf. NPP banku jawmu fu ɲe saf. Ku bajut bo wafo waf. NPP banku jawmu fu ɲe saf. NPP ku maŋuti. NPP banku jawmu fu ɲe saf. NPP bo ku cesor li ɲa ɲe. Ku naka ku danta ŋa fukile. Ku naka ku danta balem ko. Ye? Ku naka ku jupot balem ko. Bo ku jedi NPP bo ku bajor lom. Yo, bari panji jog. Yoy de, endal yo. Sane yol yo. Ye, tamansera yo, yo, nje pira gu ɲedi ku maniŋa. E pane APRC jawm NPP, Fabakary Tombong Jatta di bukana kola. Kare, kodi NPP ku loblo lobbo. Ku sumut. Wafu lebo titori. Ku ɲila koli kari benen ko bo ku leño, ko na panku lebo la ku candidate kolla. Fana ko ni jami meno kamikik. Woto wala po yito a mu kampanya. Bari arijuma ye kajumuŋ, ano sani sutu Sinjaŋ. Bo batiya pane nagum yok burab. Jita mu pare a mu ja sutu Sinjaŋ. APRC National Youth Fundraising. APRC Babili Mansa. Yo, ala baraka baake, ala baraka baake. Ŋa meŋ fo nuŋ jaŋ Mandinka kaŋo to, n ka wo le seŋ kaŋ Joola kaŋo to. So, ŋa a moyi kacaa be ke kaŋ na APRC supportersolu melu taata nuŋ NPP 2021. Melu ye Fabakary Tombong Jatta niŋ a la executive-o nooma ka taa NPP. I bee le jiki lateyita. I bee le bii i be daameŋ, i bee le be sunuriŋ. Haa, ŋa meŋ fo i ye 2021, ntolu bee ŋa i yaamari meŋ na 2021 ko, ali ka taa NPP niŋ Adama Barrow meŋ yaa. Adama Barrow mu jamfantuŋo le ti. Ali ka taa a yaa. Luŋ be sii la, a be kaanoo tee la ali ɲaa kono. Luŋ be sii la, ali niŋ Adama Barrow, ali te a koo kuu la, n be wo luŋo le to bii, n ka diyaamu ali ye ɲaameŋ bii. I la kampoo kono maŋ tara diyaariŋ, Fabakary Tombong Jatta la kampoo kono maŋ tara diyaariŋ. Muŋ ne keta, i la KMC selectionoo ɲiŋ, candidate selectionoo, a ye Adama Barrow niŋ a la alliance moo jamaa le koodindi. Because Bakary Badjie, a maŋ ke President Jammeh kanulaa ti, a ye kuma jawoolu fo jaŋ President Jammeh ma. Comme Talib Bensouda niŋ UDP ye kuma jawoolu meŋ fo nuŋ jaŋ President Jammeh ma. At least UDP buka a maabo. Bakary Badjie ye a ɲoŋo le ke. So i naata wo le tomboŋ. I ko itolu maŋ lafi UDP la because i ka meŋ ke President Jammeh la. Fair enough. Bari i ka taa Bakary Badjie ka wo endorse, ka a support. Ate ye meŋ ke President Jammeh la, itolu bee le ye a loŋ. A koyita moolu ma lew, i ye a fo jaŋ ne 2018, kabiriŋ a loota nuŋ jaŋ mayoryaa ɲinoo la, ko Bakary Badjie maŋ ke APRC, a maŋ lafi APRC. So, ali ye a miira ko moolu mennu be Ebo Town, mennu be Tallinding, mennu be Jeshwang, moolu mennu be KMC la tundoolu bee to, i la bereberoolu bee to, wolu bee la karte taa la le baŋ, i ye a dii Bakary Badjie la? Ali lafita ka APRC diŋolu le neenee. Bari moolu mennu be No to Alliance Movement, yeah, No to NPP Alliance, APRC baabe, ali te wolu neenee la. No, niŋ a diyaata ali ye, ali taa Bakary Badjie samba naŋ, ali ye a sindi Paaki Jola Park, whatever, in Ebo Town. Bii moolu ɲaamenta le, moolu maŋ tara sii keloo la anymore. Yeah, people are here to vote for candidate olu meŋ ye a loŋ ko i lafita i la party la, i lafita i la bankoo la, i lafita President Jammeh la. APRC No Alliance Movement olu la candidate olu be wo le la jaŋ. Ntolu mu President Jammeh kanulaalu le ti, APRC kanulaalu lem ntolu ti, aniŋ Gambia kanulaalu. Moo wo moo ko i ka Gambia waafi ka a dii Senegalese la, ka a waafi ka a dii tubaaboolu la, Français niŋ Chinese olu la, aniŋ ka a waafi ka a dii EU la, ntolu niŋ i te taa, nte sii la dulaa kiliŋ. Niŋ i te a waa noo la, a te taa. Bari i ye a je le Fabakary Tombong Jatta la executive o niŋ i la supporters olu, aniŋ n faŋo baadimmaa bii, a se baŋ ɲaa wo ɲaa, fo n si a too kumandi ŋa a bondi naŋ, a be maaboriŋ daameŋ, i ye taa i ye a lokoti naŋ, i ye a bondi naŋ. Niŋ a maŋ funti naŋ, m bi taa ɲaamoo le ɲini la, aniŋ niisi buwoo, aniŋ kaanoo, ŋa a bee ɲaami, ŋa dimbaa mala, ŋa a bufa fo a ye bo naŋ huwo kono a be daameŋ. Wo lem jumaa ti? Bakary, Bakso, Kiino, Kayiroo, Dookuulaa, Balafaalaa, Laahidi Laa Jayte. Laahidi Timmandi Jayte, the chief executive of the Republic of the Gambia. A ko ɲaadi, m batu ŋa a senkaŋ. Bakary Jaiteh be deyiriŋ de. N faamata a la, n faamata jele la. N faamata jele la de, Bakso faamata ka a la audio dadaa. I la moolu, i la dindiŋolu, mennu ka Bakso niŋ Fabakary Tombong Jatta la executive wo nooma. I ko Adama Barrow ye faŋo le lapi aniŋ pudoŋo la, fo kudaa le baŋ, fo pudoŋo. Luŋ dantaŋ koomanto, Bakso Jaiteh funtita forumolu bee to. A retireta by force retirement. A ko Lamin Tamba mu muŋ ne ti? Lamin Tamba mu fuwaare diŋo le ti, a maŋ feŋ noo, a maŋ feŋ dookuu noo, a ka taa moolu le daani saatolu kono taari, a be i laa la daameŋ. A ko n na dondikoolu, n na kutuolu ka meŋ duŋ fukajaayoo lem. Bari nte kontaanita le de, at least. Ɲantaŋ buŋo. Ye, ɲantaŋ buŋo meŋ ka suleŋ niŋ samaa ka boyi. N wuluuta wo le kono. Ŋa n faŋo jii wo le ɲaama fanaŋ. Ite Lamin Tamba je la a ye taa Gambia, a ye tara kuu baa ke la, ka taa Wally Seck walla ka taa Youssou Ndour walla ka kodoo fayiŋ fayiŋ ɲaamoo kono, walla ka party baalu ke. No, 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 m buka wo ke. A maŋ ke Lamin Tamba, wo maŋ ke nte jikoo ti. Haa. N wuluuta ɲantaŋ buŋo le kono. Niŋ samaa keta baake a ka suleŋ, ka wuli ka siyolu taa ka a londi jee, a ye samaa jiyo ɲiŋ a muta. Fine, I'm happy with that. And niŋ Ala fanaŋ lafita ŋa faa wo kono, m be faa la wo le kono. Bari, the difference is, luŋo meŋ na nte bota ɲantaŋ buŋo to, aniŋ bii, fo ŋa moolu maakoyi le, itolu fanaŋ ye bo from A to B. I la life ye improve, ye karaŋ, ye dookuwo soto, walla niŋ wo nteŋ faŋ, i si londoo soto. A maŋ ke ka nte faŋo change personally. I want to change the way mankind thinks. I want to make the experience of mankind a very beautiful experience for everyone. Everyone niŋ meŋ naata across. Wo le ye a tinna atolu, niŋ a ka Lamin Tamba kelendi, a ka ke nte jele feŋo le ti, n ka balafaa le sometimes. A fele Bakso Jaiteh bota forumolu bee kono. Because of muŋ ne mu, a niŋ NPP ɲoolu le seyita ɲoo la. I ye ɲoo taki wo dulaa to. M maŋ a loŋ muŋ ne keta i dambaŋolu teema de. Kendiŋo ɲiŋ meŋ ka i la kulluwolu fo n ye. A ko n ye ko i takita naŋ dulaa to de. NPP ye kudaa le taa, a ye gaal koŋolu lapi baŋ. I bee ye deyi. I maŋ tara diyaamu kaŋ koteŋ. I ko n ye ko moo doolu bi jee i la kampoolu to, i ye moo doolu laahidi ko haa, i be naa wolu le pick la jaŋ. By force, wolu be pick la le puru i ye ke candidateolu ti, mayor niŋ councillor candidateolu. Waatoo futata naŋ, fo i ye kodoo le taa baŋ, fo i ye mune ke baŋ, jamfaa keta. I lafita nuŋ ka meŋ londi KMC, wo maŋ naa loo. I naata Bakary Badjie taa, i ye a londi. Bakary Badjie duŋ, APRC diŋ jamaa maŋ lafi a la because of a la President Jammeh keloo jaŋ live and direct. And President Jammeh le ye a tinna ɲiŋ moo doolu, moolu ye i toolu loŋ, moolu le ye a loŋ ko jumaa ɲiŋ ne ɲiŋ ti, moolu le ye a loŋ, President Jammeh le ye a tinna ɲiŋ moolu, moolu ye i loŋ, moolu ye suutee moolu kono. A Bakary Badjie lem, a Ahmed Jita lem, a ɲiŋ Ismaila Ceesay lem, itolu bee meŋ ka tiki taka jaŋ. A lot of them work under President Jammeh. A maŋ ke comme moolu mennu ye a loŋ ko ntolu doolu maŋ President Jammeh loŋ nuŋ. A maŋ ke project to. A maŋ scholarshipolu dii ntolu la. A maŋ dookuu dii ntolu la. A ye university meŋ loo, ntolu maŋ dookuwo ke nuŋ jee as lecturers or teachers. Itolu ye President Jammeh loŋ ne nuŋ fo a koyita lew. I be Gambia kono for the majority of their lives. Yoo, itolu le tonta i ko i ka President Jammeh le jamfaa. Ousmane Dombo Ɲankumo Jatta ko ɲaadi? A ko moo wo moo ye President Jammeh jamfaa, i be a je la le. I niŋ Ala, i be a je la le, a ye wo le fo jaŋ APRC rally to. A Ousmane Dambo Jatta maa le bii, Ousmane Dombo Ɲankumo Jatta ale. N ka a funtindi a ye audio daa, n ko ne maŋ a la audio, moolu ye a forward n ɲe, n maŋ a lamoyi a la faŋ, n maŋ a loŋ a be muŋ ne fo la jee, because people like Rambo ɲolu, Bakso ɲolu, aniŋ moo koteŋolu, meŋ ka wuuri wuuri jaŋ ka moolu toolu kumandi, ka moolu toolu kuyi. At least Bakso, sometimes ate ka a ke sanawuyaa kuwo le ti. I ye a moyi le. Bari Rambo ɲolu aniŋ ɲiŋ wuurilaalu, wuuri club. Yeah? Wuuri niŋ nendiri niŋ kajafi club. Mennu ko i ka Lamin Tamba le kele, ka Lamin Tamba tookuyaa. President Jammeh naata diyaamu jaŋ, hani wo i maŋ a fo Lamin Tamba ye ko i ye haketu n ɲe. Kuu jamaa naata ke jaŋ, ŋa meŋ fo nuŋ ko a be naa ke la le. A keta jaŋ, i maŋ a fo Lamin Tamba ye haketu n ɲe. A fele APRC, itolu la APRC Fabakary Tombong Jatta faata le dak, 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 dak. Moo maŋ tara diyaamu kaŋ gaalu la camp koteŋ, i jikiyo le teyita tuc. Feŋ maŋ tu i ye jee. I niŋ NPP teema a banta le. Fo niŋ NPP naata ka maani bootoo niŋ sukuru bootoo niŋ domandiŋo dii gaalu la de. I ye muru naŋ koteŋ, i ye kakari kakari jaŋ comme kaset kunturiŋo. Kaset kunturiŋo meŋ maŋ nafaa soto. Niŋ a kuntuta, a si i la time-o waste ka a la wo juloo bondi teepoo to. Niŋ i ye a juloo bondi naŋ, i ye a suudee, a futata, muusikoo futata dulaa to rek, a ye sawuŋ. Niŋ a maŋ taama a ɲaama, i si a moyi kakar kata kata, a bee noise, noise kenseŋ. Haa, Lamin Tamba teŋ, Lamin Tamba teŋ, Lamin Tamba teŋ. Daasaamoo Lamin Tamba. Kontoŋo Lamin Tamba, siimaŋo Lamin Tamba. Lamin Tamba ye i deyi, Lamin Tamba. Lamin Tamba diyaamuta, Lamin Tamba. Hani Lamin Tamba maŋ feŋ fo, a maŋ feŋ ke, i maŋ a je, ŋa a miira m be luwaasoo la itolu kuŋolu kono, free. I kuŋolu kono, Lamin Tamba too be luwaasi kaŋ wo le to free. Niŋ a pareeta waati wo waati a ye gaalu damfu i kuŋolu kono. I ye wuli naŋ, he, Lamin Tamba, a fuwaarediŋ, a keta teŋ, a dunta, a funtita jana. Niŋ ali maŋ paree ka tooɲaa fo, ali maŋ paree APRC dookuwo la, ali maŋ paree President Jammeh faasaa la, ali maŋ paree Gambia dookuwo la, m be tara ali la buŋolu kono de. Free luwaasoo, m be ali kuŋolu kono, m be ali luwaasi kaŋ, suutoo tiliŋ, m be ali kuŋo kaŋ, m buka funti noo. Lamin Tamba, Lamin Tamba, Lamin Tamba, Lamin. But anyway, that's just an aside. It's a distraction. So NPP la supporters, so APRC supporters olu melu taata NPP, i be naa la le, i be naa la. Ŋa i bula i ye naa, ŋa i welcome. Diyaamu kana tara jee, ɲoo neŋ kana tara jee, ɲoo kajafi kana tara jee. Ŋa ɲiŋ faŋo meŋ fo teŋ, Bakso niŋ Usman Dombo Ɲankumo Jaata, meŋ ka tara kuma fuuriŋ fo la jaŋ. M be a fo kaŋ puru a ye ke moolu ye jele feŋo ti. A moo kana kamfa. Haa, because ŋa meŋ fo gaalu ye, wo le keta bii, n ka tiɲaa maa le ɲaameŋ. Wo le ye a tinna i ye Lamin Tamba keloo wulindi koteŋ i dambaŋolu teema. Ŋa a miira Ibilisa le be dookuwo la. Bari Ibilisa duŋ a maŋ tooɲaa noo. I ko a ka moolu la sondomoolu jakasi, a ka moolu hakkiloolu jakasi. Bari a buka tooɲaa boyi noo. Yoo, tooɲaa niŋ meŋ be semberiŋ a kaŋ, muŋ ne bi jee koteŋ meŋ be i sila la? Feŋ te i sila la. Yoo, so, m be ali daani kaŋ, ali ye paree local government election o, meŋ be executive o kono, meŋ maŋ tara executive o kono, ɲiŋ arijumoo National Youth Fundraising. Yoo, Bakary Hino Cairo dookuulaa balafaalaa laahidi timmandilaa, Jaiteh, funti naŋ. N ko ali ɲiŋ audio futandi a ma. Ali a fo n na keebaa ye, m balafaata a ye baake, waaye ŋa a miss le, wo le ye a tinna m be ɲiŋ audio dadaa kaŋ a ye, n ka a too dundi ɲiŋ audio kono. Haa, ŋa meŋ fo a ye wo le bi jee, ɲoo kajafoo, personal attack, nte te wo ke la koteŋ, n te wo ke la koteŋ. Niŋ itolu lafita ka wo ke, i si continuer. Waaye personal attack, nte niŋ moo doo tit for tat. Yeah? Ping pong. No, ŋa wo bula 2022 le. Haa, bii, n ka a hakkiloo bulandi le, ŋa meŋ fo a ye ko meŋ be ke la NPP. Itolu lafita candidate o meŋ londi la West Coast jaŋ, Ahmed Jite, NPP ye wo jamfaa, comme NPP ye Fabakary Tombong Jatta niŋ a la executive o jamfaa ɲaameŋ. M ko i ye Fabakary Tombong Jatta wo place ndiŋo meŋ dii a la Speaker of National Assembly. I taata, Rambo lafita ka loo KMC mayor yaa la. NPP ko ŋa a sika, ŋa a post South Africa, wo place ndiŋo dii a la, a ka kayitoolu taa daameŋ ka a file. Yeah. Ka stampoolu lipa kayitoolu kaŋ. Boom, South Africa ye wo dookuwo le dii a la. Leberes dookuwo. Office leberes o. Aniŋ i ye a je le, Rambo niŋ Lang Tombong i maŋ ɲaŋ na politikoo ke la because they are foreign diplomats. Aniŋ Fatoumata Jahumpa Ceesay maŋ ɲaŋ na executive position o soto la in any political party. Rambo maŋ ɲaŋ na executive position o soto la in any political party. In many Commonwealth countries, niŋ i keta Speaker of National Assembly, i maŋ ɲaŋ na political party place o muta la. Yoo, Fatoumata Jahumpa Ceesay, Usman Rambo Jatta, a Lang Tombong lem baŋ, a Fabakary Tombong Jatta lem baŋ, they are working for the government saayiŋ. Mansakundaa le ka i joo, ntolu le ka mansakundaa joo, n na kodoo, n ka wo le dii mansakundaa la puru a ye ɲiŋ moolu joo. I maŋ ɲaŋ na tara la politikoo la. But because i be NPP le support kaŋ, NPP maŋ tara feŋ fo kaŋ jee. I be politikoo taamandi kaŋ, i be i la audio dadaa la, politique audio dadaa la. It's not allowed. If you're in the foreign service or a civil servant, you're not allowed to participate in open politics. Certainly not hold any political office. Political party office, I mean. Yeah? Bari ɲinnu be a ke kaŋ. M be dandala kaŋ. I ye a moyi le. So, ɲiŋ audio, moo wo moo mu APRC taata NPP, you are welcome back to APRC Babili Mansa with open hands. M be i welcome kaŋ. Moo wo moo bota APRC Babili Mansa, i taata NPP. Ɲiŋ ne mu waatoo ti puru i ye muru naŋ. I ye naa, at least ntolu mu 100% APRC le ti, ntolu maŋ taa dulaa, m be n nooto. Saayiŋ ne faŋo ŋa semboo soto dii n na 2021 ti. M be ali welcome la, ali muru naŋ. Ali ye naa kartee dii n na candidateolu la, because ntolu la candidateolu wolu te taa dulaa, i te jamfaa ke la. Wolu be bambandiŋ ne kut President Jammeh kooma, APRC kooma, Gambia kooma. And ntolu la APRC, ntolu will never sell Gambia sovereignty aniŋ territory. Ntolu la APRC, n te Gambia la enterprises olu taa la like cashew trade, electricity, water supply, Gambia ports, Gambia airport, fisheries industry, security industry, ka taa ka a dii Senegalese la. No, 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 no. Ntolu la APRC nene te wo ke la. Woto niŋ ali lafita Gambia la, moo kana kartee dii NPP la muk. Muk, hani a keta NPP doroŋ ne loota tundoo to. Ali kana kartee fayi wo to. Senegal be naa la le, i be n na industries olu bee le baŋ na jaŋ. Dulaa dulaa dookuwo ka soto nuŋ. N na fondinkewolu niŋ moo koteŋolu ka nafaa soto nuŋ jee. Like the tourism industry, Senegal be a buusi kaŋ moolu bulu saayiŋ. Because Senegal be flights olu ke kaŋ ne to England saayiŋ, aniŋ other European countries. Tourist olu meŋ ka taa nuŋ Gambia, Senegal be a bee buusi kaŋ saayiŋ. I be airport kutoo meŋ loo la, Senegal be a fo kaŋ Bantala Air. Assalamu alaikum. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, Lamin Tamba. Yoo, ali abaraka baake, ali abaraka baake, APRC Babili Mansa. also known as APRC No to NPP Alliance, also known as APRC No Alliance Movement. Salaamu aleykum, maa ngi leen a nuyu, njombo niŋ saafewo faŋ-faŋ, m be ali kontoŋ kaŋ. M be Evening Dose le dodaa kaŋ bii, a be sutiyaa la le, a te jamfa la wo jamfa baa, comme n na audio ka ke ɲaameŋ sometimes, ɲiŋ be sutiyaa la baake. M be diyaamoo kaŋ bii, because of APRC Babili Mansa la National Youth i la bembaa meŋ ka naa ke Soto Sinjaŋ ɲiŋ arijumoo meŋ ka naa Sinindiŋ. M bee saakata ŋa taa n na National Youth fundraising to with Batiyai, the famous Batiyai Band. Haa, ŋa taa Soto Sinjaŋ, ŋa Soto Sinjaŋ teyi, ŋa a lookuu ke. Haa, Soto Sinjaŋ maŋ lookuu ke, m be a teyi la le tuc, ŋa a lookuu ke. Yoo, m be moo bee kontoŋ na APRC Babili Mansa supportersoo, aniŋ moo wo moo maŋ tara APRC Babili Mansa, i la buuɲaa bi jee, i fanaŋ si futa naŋ. Ŋa kodi kafuŋ kafuŋ feeyaa ke, fundraising be ke la ɲiŋ arijumoo meŋ ka naa teŋ Sinindiŋ, Soto Sinjaŋ saatewo to. The fundraising is organized by APRC National Youth Wing of the party, APRC party, President Jammeh. Yoo, so, niŋ a bota jee fanaŋ, local government electionoo ka naa, n na councilorsolu ka naa nominationoo la. So, n lafita le ka candidatesolu la toolu kankulaa. Bari m buloo be mutariŋ ne domandiŋ, anduŋ candidateolu, i la postersolu niŋ i la toolu be naa kaŋ ne. We will have a list puru listoo ɲiŋ, n si a bee kankulaa, candidate wo candidate a too mu muŋ ne ti, a bota tundu jumaa, puru n na APRC Babili Mansa, APRC No to NPP Alliance, n na supportersolu si a loŋ i be i la kartee dii la jumaa le la. Aniŋ party kotoŋolu meŋ ye a loŋ ko ntolu la candidateolu be loo la daameŋ, itolu la candidateolu te loo la jee, i si naa i si kartee taa a ye a dii ntolu la. Yoo, woto ŋa paree puru local government electionoo la. Ntolu le be naa gaɲee la jaŋ, gaɲee meŋ ye a loŋ ko a be a yitandi la moolu la le ko APRC be muruŋ kaŋ naŋ ne aniŋ semboo faŋo. Woto ŋa paree, moo wo moo mu executive ti, i maŋ ke executive ti, ɲiŋ mu Gambia keloo le ti, m be Gambia keloo le kono bii, n ka diyaamu ali ye ɲaameŋ. So, njombo niŋ saafewo, kupaalon kujamaat, Furede fee e ɲese, Bagudu, arijuma yabilo ɲa Soto Sinjaŋ. Kuɲila ke APRC, kuwoŋ ke APRC supporters, tu di ka kantum APRC supporters. No wonku wonku manjiri ŋu Soto Sinjaŋ, fo ɲi be refet. Wala di Batiyai, the famous Batiyai Band, wala be kana bo fundraising. Arijuma yabilo ɲa, on the 17th of March 2023, Kajumong. Yoo, so this fundraising is very important. The National Youth have started the movement. Haa, so, Baba Soto Sinjaŋ pane e fumo de. Puru fumaa yo mo juumen a jak, manku juumen yo mo yono joŋorut. Wala be fumaa mo juumen a jak di Batiyai. Yoo, arijuma yabilo ɲa Kajumong, APRC National Youth Executive, ko ku organize fundraising yabilo ɲa Kajumong. Ano sani ami APRC, ale tom APRC, je kanu ano sani manji jo arijuma muredia, bare Furede fo kela, de fo baj po fuko, de baj nafa. National Youth Wing yola ye APRC Babili Mansa mbe ŋolon ko baj do waf puru party meŋ o ne jumliŋ. Ele be ba mala be lof lolof de. Ele be karta lof lolof local government election. Yoo, bano sani nu juume na me ana puru mana juumo la di kare sake President Jammeh, kare sake APRC. Yoo, wure sa e buka na kandom tu ka waren ko juumo la. Sinatala soli, di moto soli, di symbol soli tu, e mete maŋ ja pambi pureno liste pambi wonkure sawli tu. Maŋ puru loŋ katoŋ be koyna. Banjul be base. Pi wonkure sawli tu, ni sena sinatala soli tu di WhatsApp, ka kamme ku candidate da kolla ka nota mbe sene ba malam. Yoo, woto, mbe ji jumleŋ, ano sani na yito, awon bo di executive President Jammeh, wala bo executive President Jammeh, wula tu nu reyare. Kankani anko seno m executive position o ware na rokem faŋ mambu roko bu faŋe mambu baj sembe. Bare ato tum de executive pop jita futi kafe Gambia nooma mi ɲa mi sankede ɲa. Gambia daye mi jakut de. Gambia bayombo me jaay. Wula tunu manja man jaat. Kanti e rim. Kanti wu manjita e suke ka kaɲak ka yombon ka kaɲak. Woto jita mu sena bu kanak ba mala bu kanak kan manje. Na pu sena ba kanak ba mala mu betata te Adama Barrow NPP. Di buku kaŋ Fabakary Tombong Jatta ko juume ɲa Jakumbi seni ba mala bolo de. Ko NPP. Na pu betalim tate beteyariye Barrow panamañ me he. Kamantenje ko Gambia na ko wammum ko jak sumutam o sumuti ko. Mande Bunkaji tuma ka i suke sumuti woto, ko mi jay jukku Gambia nak mi cengi, waaw kambe bu gala bole. Opposition e ududo kambe nafa e opposition e. Opposition e di Mansakunda ko waren ko fintudu kon. Opposition e di Mansakunda buro ko bano sani kombo ban manja bu jakot. Opposition e wari ne yiseni yok tiyen. Tiyen nim pere kane. Mam Mansakunda mañ met he buku kamanta ku mangtom. Wa kane buku ku mangtom. Panku bil manku cengola. Wa kambe bu gala bolla. Ni ñam. Yo, opposition e se Gambia ja si jupo jupo. Baba wula APRC Babili Mansa, wula kambi number one. Bano sanu jumenam anaw, di sena loba mala mana gagné. Andu jike yo do de. Njame jukumeno. Pu bajado masume momok. Pu bajado masume. Yes, this local government election a bilonya. Election e,